Hais dab neeg dab tsi? Dab neeg nyuj me los? Koj tias hais dab neeg tus ntses me no mas, hais kom Ntxawm Npom hais zaj dab neeg tus ntses peb mloog. Hais lus zoo, hais lus zoo mas. Tus ntses me los? Ub, thaum ub ces ntuj tsim teb raug lauj. Ntuj tsim teb raug ces dej loj loj ces mi nas mi noog mi ntses tuag tag, neeg tuag tag lauj. Yawm Saub thiaj li tias, Yawm Saub tso ib puas tsav yam los mus ua neej ntiaj teb, mus ua mi kab mi ntsaum mi nas mi noog mi ntses lauj. Ces ntawm tus ntses los mus rau tus dej ces tus ntses zoo li no na, Yawm Saub thiaj hais no na. Mi ntses na, koj qhov ntswg tsis tuaj plaub ces koj yuav mus nyob rau nruab deg, kuv muab ib ce tawv pob zeb rau koj coj lawm no. Ces nim no ntses tej niag nplis ntawd ces zoo nkaus pob zeb kuj tsis yog pob zeb ces ntses thiaj li mus nyob nram tej nruab deg ces yus ntses me no ces ntses me lub neej ces los nyob rau dej loj dej naj the les lauj. Ces los nyob ntau niaj ntau xyoo lauj, ces muaj cov niag pam tshalam loj loj lauj. Ib hnub ces pam tshalam muab cov niag ntses me noj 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 ces yuav tag lauj. Ces ntses me thiaj tias, yog nyob ntev hnub ntev hmo ces cov niag ntses no yuav muab noj thiab lauj. Ces ntses me thiaj li khiav los rau tej dej me, tej dej kwj ha toj roob hauv hav no thiaj li puv qhov txhia qhov chaw thiaj muaj ntses me ces, ub yuv, thaum los poob rau tej qhov dej qhov chav no ces Yawm Saub ho hais tias leej twg qhov ntswg tuaj plaub ces leej twg noj thiab no lauj. Ces me nyuam neeg thiaj li niaj hnub niaj hmo mus muab ntses caum ub rau no ces caum ntses me xwb. Ces ntses me lub neej ces ntsib nyob qhov twg los raug ub no noj lauj xwb mas. Ces tas no. Hais dab neeg, txhob koj, txhob koj, txhob ko taw. Hais dab neeg tse. Koj yuav mloog zaj twg ntxiv os? Dab neeg tub ntsuag los? Koj mloog zaj twg? Koj tsis mloog Ntxawm Pov tsis hais. Hais dab neeg tub ntsuag, hais dab neeg tub ntsuag koj mloog os. Ub, thaum ub ces muaj ib tug tub los niam txiv tuag tag ces nws lub npe hu Tub Ntsom Tub Ntsuag no lauj. Ces nws thiaj mus ua liaj ua teb tau puag tim qab tsua ntab lauj. Ces muaj liab kaub puab los noj tub ntsuag tej qoob tej loo lauj. Ces tub ntsuag thiaj li mus hais rau Yawm Saub tias, Yawm Saub, kuv es tub ntsom tub ntsuag, niam txiv tuag lawm ntxov, kuv tub ntsom tub ntsuag khwv tsis tau noj khwv tsis tau haus es thiaj li mus luaj teb puab tej phab qab zeb qab tsua los niag liab kaub puab lub siab txawm tsis zoo, liab kaub puab los muab kuv tej qoob tej loo noj tas lauj no ces Yawm Saub tias, Ntsuag ntsuag, koj ua kua dis ntsa qhov zis ho, ua kuam ntsa qhov zuam ho, ua kua dej ntsa qhov ntsej ces koj mus ces